Welcome to Ca' Rezzonico, the magnificent Baroque palace designed by Baldassare Longhena, home of precious furnishings and masterpieces by Pietro Longhi, Francesco Guardi, Tiepolo and Canaletto. A journey that will take you back to 18th century Venice. Enjoy.